afternoon no sari kaham. Ini ang class 10 rong ni bagai haino hai kokbom explain khaina thangai tongo. Tini no kokbom ni mungge koi kendra. Tai koi kendra kokbom no sineng ka Chandra Mohan Dev Burma. Sungtini koi kendra ni kokbukha pori lainai. Chini boro rok ni bising sekango rong nok rok kuri ni bagai. Okra chakra rok chere rong no sari phango tal pilala okhe. Nokhlawa jogo chere rok no kerang kothoma rok sawi khunaro. Agini dinnota. Habuti kerang kothoma ni bising tei. Borok chere rok no tam khaina nang. Bobuti ke tongna nang abrok phurungo. Abuti kerang kothoma rok ni bising thaisa hangkha koi kendra. O koi kendra kothoma o nok kuridok nok dok tai chalai kuridok chalai dok. Kami khungsawo sajla khorok sini na teye rani jingma khoroksa tongmani. Bini busla song belai tongrung chaya. Seler bunikok khnaya okra chakra no damriya ama hachilai rok. O busla song seler ni bagai obuma rani jingma tam khaya nangkha daily sabnungko orani jingma busla song seler ni bagai buma rani jingma hangke nupungni samungo kaprau matangjao. Busla song tak sini no to charna nangnai busla song to khasiya apni bagai buma rani jingma hangke onek kosto ma khlaijao bini busarok ni bagai. Abutani salsawo mogodam bari tangpuro jibu hajiko ni butai manai nogo muthi tangkri ni bagai rani jingma tam khalakya a jibu hajiko ni butanyo chakhi sangui busa takuk sini rong no charkha. O chakhi masawoi busla song hokjagai jibu hajiko ni bahan chanani khathon layo. Bahake boro wansuk layo je jibu hajiko ni butai sa asa kothok ngangke jibu bahan ba a jibu hajiko ni bahan tai thokna ne boro wansuk layo boro a jibu hajiko ni bahan tu buisana bagai boro khathon lagya. Phiaba jibu hajiko ni borok ni khuk ruwai bai phan krak tai kwthang tongma bai tai takuk sini song lukoni samung hamya khlaima bai lukorok bai sarai jagai jibu hajiko no butharei manliya. Bahake o takuk sini rok to hajikor borok ni khuk ruwai bai phan krak tai kwthang tongma bai tai takuk sini song lukoni samung hamya khlaima bai lukorok bai sarai jagai borok jibu hajiko no butharei manliya. Borok jibuk bai mechen jagai mono khibi sijaka. Borok jibuk hajikor no jokon de butai hana thangpuro je lamati humui thango okra chakara ni to bor kuno hamari nangya no nangya kebni kokto khanaya no khanaya bumara ni kokbo khanaya bor kok khanaya oi thango je jibuk hajikor no butharna bagai. Inke borok a jibuk hajikor no buthara thangtini hangtei lamawo buni huk khlaijak nukhangke buni huk kaham mai thai tongmo nukhe a mai no sapri klango. Buni mukhe tong kaijak ba momphol thaichumu thai tongmo nukhe borok khagui chawui thango. Ama haike buni phosol khaimano buni mukhe tong thake tong kaimano nosto khlaiui klang thango. Inke borok lukorok bai ama haike no sraijago je ko hamari hamya mano taisa jibu hajikor ba paithung takuk sin rok bo chenthung ama haike borok sraimung rjago lukorok bai. Amoni bagai borok jibu hajikor bai monogui sijaka. Aboni ulo buma rani jingma mogodam bari o koi kendra buthai manai chawui koi kendra asayo. Amoni pore jefur mogodam bari o mogodam tangpru o rani jingma a koi kendra buthai no chawui koi kendra asai phika. Koi kendra tori buni khugo buta song thimani kok khanaui buta songno butharnai jibukno butharnani tai buta songno muthangnani panjiwo. Koi kendra jokone torkha ba bangni ganai gini ni borok ni khugo bin buta songni tonggurung chamung hamya tonggurung hamya buta songni kokno khanaka. Amon pore koi kendra bini buma rani no phai rani jongma no phai sungkakya. Ama ani ba dara song takuk sini tongbenbla je an dara song takuk sini bomo hai tai bomo tai borok ta upiang thangmakya akok rok bo buma no sungka. Koi kendra belai borok kaham belai cherai kaham bo okra chakra ni kokbo khanao. Ama hai tai buni samung kaham tangma bai lukorok ni khuk hamari mani bo jibu hajikor no buthari mankha. Jibu hajikor ni bohok bisingo buta songni bekereng manui dongo ni tui tulsi bulai bai sarsawoi buta songno muthangui bisao.
jibo haji kor je সময় buta sono mo thangna bagui thango buta songni ko jibo haji kono butana thangpuro ngake buni lama botok bo buni mukhitung kajak dongrjak no ekha dongroi kalango buni hok tangjak no ekha tangai kalango buni mai kisijak no khake maina tisai kalango amo haike bo buni chubachu buni samung kaham khlai thangmani bagui bono lokorok bo hamari rekha je koi kendra ba paithung jibo haji ko chenthung nei amake bo lokoni hamari bai tini jibo haji ko no buthare jibo haji ko no bohok ni bising ni bin buta songni bekreng no nugui bo tini dongoni tuino tulsi bai sasoi buta songno mothangai bisawo phiaba buta song gurung chaya ungma bai tei bono siniya ungui arono khawoi jibo haji ko ni baham tu uino go phaile phiaba buta song bono nugmani por tamka bini to gurung hamya je borto takhuk sini se ge takhuk sini bising tai khorok bisi nokha boro sini manliya apni bagai tini bono tasa aro khawai kai haise je tini okwa kendra musilano buthar mani bahan ge borok noko tui phailage ulo bumarani jengma buphayung ko suni kokno sungjagoi bebak no kok sungjagoi bebak kok sawoi takhuk sini rok taisa bolongo thangoi yakung yak khajak kwa kendra no noko kiplete uwo ulo bumarani jengma bo sungjaka ni no phayung ko sule borok ni no phayung ko se narong mo thangna bagai thangmani bula narong bono borok kabai phake ne bumarani jengma sungjangman pore ge kwa kendra takhuk sini rok apurse o abo sini buphayung diba hane bar wan so tesa bono bolongo thangoi buphayung ko sono phiroko ti phailaga abuni ulo hungkangke abuni ulo randi jengmani bosarok bebak no gurung kaham ungui thangbayo tai sal kolok ma romoi borok kaham gurung kheno tonglaika abuni ulo ke je randi jengmani o takhok sini gurung hamya tongnai rok bo jotono gurung kaham ungui thangbaika tai borok bini bukha tai bini busa joto takhuk sini tai takhuk char no tuye bini sal kolok ma romoi no bo borok kaham gurung kheno borok din katilak tai koi kendra ni kok bukhao omsuk no gila kaham ke puri nai di tini ni bagai class asung no tongnai students tai koi kendra ko thumano puri nai di asuk no hambai joto no